Phodedet tengnededet, pini chesongpo penap tengnedet, Karbi akhei atum kachesong ko-anlo kelidam. Bonta Karbi akhei atum akachesong abangke nahok le lidamdesi Diphu rongsopi along amatsi pajutdet saidelo. Athe Diphu rongsopi along non amat kona mana pen kevang keche kebe akhei atumsi inglong aso aphan aphai nanglitanglo. Jasemet Miya akhei atum aphai nangbatpiktanglo. Diphu rongsopi along kedo Rongbin Aklam athengno lapen Rongnihang anung along langdam pulotangte Miya ahemsi kimthip khangjanglo. Bangso ahavar along inut banghini Karbi kedamji aphan phere meme anpin. Athe inut banghini vet Karbi kedam abangke Miya atum achu ejeng anta klemkle. Lang-iktha bangso mohor. Bangso ahavar aphan kachipudam lake Horilal Basti lapen Moirabari pusi amen chi-irlo. Bonta bangso ahavar along lapu-an a-Miya mate keche kebe aso koson pensi nangchan longloklo. Lapu-an keche kebe aso nangkechan longlok ke komatlo kechokche? Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ma mate bangso ahavar along longle ahemphu atumlo? Jongsi Karbi alongle saide pulote koson pensi keche kebe aso atum Rongbin Aklam athengno lapen Rongnihang anung along lapu-an a-Miya ahem nangkachikim longloklo? Jongsi langdam pulotangte bangso ahavar along lapu-an keche kebe nangkechan aret abangke methang Karbi atum amatsi thedung akechokche do. Athe methang alongle lease kepi ahut thangnat kematha kave pen tangka longlote choklo pu ajok ningkan thomkep phlikep aphan longle anam mate lease pen kipi inut pen inut aphan kipibom ajok pini arni an abangke keche kebe aso atum nangchan munaklo. Jasemet longle ahemphu atum kipitang lease alongle pache-en thu-et pulote methang amatsi dak pen dam-et tahai. Jongsi lapuson asai klempon pebom pulotangte ansose si Miya akhei atum nangchanbom lang. Miya akhei atum nangchan munak ajoksi pini arni an abangke sangput kipi avo emek nangkangthok pu asai alamthe asonsi methang ahem along biha nangchoklemdun chot a-Miya si methang Karbi akhei aphan apran karmutdetji an nopak pen ketheng haidetlo. Lasi bangso along Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum sitame arsikjit pen kematha parsikdun pen keche kebe aso atum aphan sorkar pen kipi avarsai pen danglo keche kebe aso atum aphan trading license piponpedet amat biha avarsai piponpedet pulote methang amatsi bangso ahavar pen dam-et tahai. News report, Karbi Anglong Live.